Maugma ang 19 anyo sa second year college student na si Joyce Ann Balasta kan Santo Domingo Albay. Ulit na napili siyang benepisyaryo sa Educational Assistance kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol, asin kan ako Bicol Party List. Kasubagong aga kan amayan niya ang pagpila sa Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City para sa naunang bita na asistensya. Sabi niya, gagamito niyang pambakal nin maski second hand na laptop ang nakuha niyang 10,000 pesos sa payout. Importante kaya na iniurog na tamay thesis na sinda sa masunod na taon. Dakulaon pong salamat saro ako sa mga naging beneficiary ka ni. Dakulaon po yung tabang sa pag-aral ko, lalo na po may bakalon po akong sa laptop po kasi mag-thesis na po kami next year and kay po handa po talaga ito. And ayun po, dakulaon po salamat sa ako Bicol. Haling barangay Baranghawon, Tabaco City. Nagbiyahe man pasiring sa Legazpi City si Nanay Evelyn para kuhaan man ang educational assistance kan sa iyang matuang aki na first year college student sa Bicol University Tabaco Campus. Para sa iya, dakulang bagay na nakalaugan sa iyang aki sa programa, lalo patasadit man sa naansweldo kan sa iyang esposo bilang staff ni sarong hotel. Gayunon po ining tabang po sa muya dahil sa pag-eskwela kang aki ko po. First year college po ngunyan ang aki ko. Nag-abot man sa aktibidad si dating ako Bicol Party List Representative Christopher Co na nagwalat man in mensahe sa mga benepisyaryo. May mga slot pa po kita. And siyempre, ara po ni Dos, nakulso nag-apply, may mga pre-validation iyan. So mga day po nakapasar sa validation, kaya po igwang ekstrang may tatauta sa mga applicants na bago. Sa Kabilogan, total na 896 na mga benepisyaryo sa kolehiyo at senior high school gikan sa tulong distrito kan Alban ang nakinabang sa payout. Mientras tanto, kasabay man kan payout, pigpasairaro man sa orientasyon ang nasa 10 benepisyaryo kan Government Internship Program kan Department of Labor and Employment Bicol. Katuwangan ako Bicol Party List sa Embarcadero de Legazpi, Legazpi City. Gikan ang mga bagong batch nin intern sa Legazpi City asin sa Legao City. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.